Esto tiene que ser GG, amigo. Esto es un maldito GG. Está hecho, está hecho, está hecho, está hecho. Bien. Fin. Dios mío. Qué nivel, amigo. Y esto es Easy Demon. Yo no te la puedo creer, loco. Esto tiene que ser una broma. No puede ser Easy Demon esto, amigo. Esto como mínimo es Medium. Y de los 50 Demon que hay, esto está como en el top 49 de la Demon lista, amigo. Está entre los más fáciles. Esto es como mínimo un Medium, amigo. Estuvo, o sea, no sé cuánto tiempo estuve, cuánto 517 hice para este maldito nivel, amigo. Yo no te la puedo creer. Hay gente que odia este nivel, pero a mí no me disgusta tanto porque el intento está ahí. A ver, tiene partes que sí son bastante dudosas, pero en general no es tan malo. O por lo menos para mí. Bien, llegué al top 2. Tengo que superar a Noi, amigo, algún día. Bueno, lo tengo que hacer. ¿Por qué entro? Bueno, nada. Ya voy a ver qué me va a pasar después de esto. Ya la verdad que no sé qué hacer, pero bueno. Acá estamos.